Hello, agus catímar Taispeántas. Is mar scíban ag fáidín, tá mar séban na déag le ís, agus tá ag frastal ar phobal scogaí dóir. Seo, teach Féile fia hín. Seo an tionscadal a fecht meise, an lúbre. Tá ag chum a hongscadal a lehead, thar chin phobal scogaí dóir site dí chonan chunda ina ná. Ag chur síos. Hocaí ma héanagus man bhainsear den úsáid an microbit leis an lúbre a dhéanú, díra níos fearlam má go raibh cleachtaí a gúbar leis an microbit ar scáil. Rinn na trí bhí ag stiidir códáil agus ag déanú taidir an microbit, rih an chomórtas agus bhain me an-taithneamh as a bheith ag cruthú tionscadal úra. Bhí me abalta an lúbre a dhéanú ar an síú scratch mar físluithe a chiamal go méoh sin níos fearr de mé se ina chluiche báise. Is arcóla mar a timim agus ubriam níos fearr na tar rudaí as mo chóir. Fuair smaoinú seo ó bheith ggurc ar na scanan cailúla, labyrinth agus inception, agus ag déanú puzzle le mar dhearbh ratha. Is duine ionta omia timim agus bí me gcónaí gimmar chluichí boards le mar haula agus hialma go raibh beo seo ar dói. Randfartíart agus a méid ama haithma ar an tionscadal. Ní rubar má le duinear bí am a bhainsear códála mar dheallar an fandéim agus sríanta díal másal lebla chuig. Rinn me núbar suas ag bísaí agus dúba me ar fuairt na difriúla a an teartain, mar hampla na bálaí, an códál agus ag teangáil na srange. Le níoranna inse dúba me ionta cruair an tionscadal seo agus bhí thar fiche uair caite go mé, a tá me ionta sesta le na totaí. Cadé dóla ma? Well, bhí me ionta éhil agus buia mar ag go bhfuair an seans le ubar leis an microbit bhí dá ag genuine tionscadal seo. Bhí sé simó a bheith ag ubar le fuam, dheagrát a microbit agus dóla ma chud mhór. Ní mór an ála se go mar ríbrat ná códal ribh seo. Má dhealgar scáilre idir bhíanna mé an dhéanana, bhí an deiste gom cuasa códal a dhéanú. Caithim mar ré gur bhain me an-soltas. Fáibanna agus deacrataí a bhain le cruthú an tionscadal. Bhí sé ionta deach ar ubar líne agus ag bheith ag lé fid físluíanna a bhí an aib sin ag ahanana lenne. Thrálaí má bhainsear códal le mé agus rumaid a líca níhil le é leanúint. Thug sé cóla dú nar bhí trobaidí agam leis an microbit. Bhí deacrataí agam ag ceangáil na srange seasa lúbre, a háí me an bhaib sin nuair a haing me má plán agus an sin hiag má cad a bhí le déanú. Cadé bhí me geirí a bhaintse má. Ní raibh fís cinse go me cheann den lúbre, a bhí sé ar intin agam chluiche omia a chruthú a bhí orranna dá inne éonra imirt ná dá rúpa. Bhí me geirí dehan na geala úsáid, fuan na áran le insiad go rhainn tú an lúbre, agus chluiche forest a pléisre a chruthú dá ahan duine is goma cinnéis grúpa iad. Agus sin é, gur míle maithe go bh asfuair néisteart agus tá sulas an ggóir se bh léig sláin sabailte. Sláins go maigad.
Well, people called me Mr. One Night Stand. Hit and run, having fun, next one. But you make me want to go all in. Tá peeing in my count. Tá peeing in my scavoga. Is on the tour tarstock. I don't make time. Taught you good on that time. Tries the first time to talk to her. Tommy good on that time. It's a TV. Not a TV. Is galar tógálach COVID-19 de bhar coronavirus nua ahananta SARS-CoV-2. In outíon vírus do chorp trí na bhealach a dhéanamh síos hiag na molaí air tíomhstíide a scóbhaga ar thugtar alveolus. I gcineál próisis fuadach chur an vírus a phrótéiní dromcla spící ar gabhadóirí na cealas lonsúla. De gná ceanglíonn substant mar hormón anas go maithíonn tú lán hiag na gabhadóirí seo chun gníomhaíocht na ceile a athrú. Ag sa cá seo is é an vírus a ceanglíonn leis an gil. Colua agus a héan an vírus a seach sa cill, glachann sé ceannas, mar rítar an cill sláintiúil, chuirtar cill vírus ina ionad agus scialtar níos mó cealla vírus chun cealla cuasanacha a inoutu. Á lásas na scóbhaga is cúis leis an próisis fuadach seo. I gcásanna éadrama bíonn sé deacair ar oxygen a feasáil tríd na alveolus de bharr an athlása. Tarlaíonn cosach tuairim, tofin, comáile chain clíomhrach nó peon down agus tuaig anol. Gcásanna trom cúiseacha, tarlaíonn freagart ró fricaníomhí imdhíonach de bharr an athlása a ágan go líontar na alveolus le sreabhán ó cealla fola bóna. Tugtar sturm síta cína ar seo. Dá bharr seo méadaíonn broch genta suas as sreabhán sa bhreis agus cealla marva suas ar a alveolus. Is féidir le seo chuir de alveolus chun tiite manús. Cruthaíonn seo fíbhras agus gearracht anóla. Má hiitina diop ó óhin alveolus anús is minic go a bhrbríonn daoine syndrom anacha ríospróide gearbhí a chána agus bíonn oxygen bhreise agus monitóracht an glú de dhí ar. Nuair a tiitin alveolus anús, chéan an broch go straach sa tro fola. Tosíonn an broch glágu an phróisis mála tre gás ag a halóthraíonn oxygen dar tro fola. Sna cásanna is déana tarlaíonn syndrom freagartha aláisteach agus tarlaíonn tuairing heptach agus clísiú ill organ mar thurú air. Chun an ólaíocht tá taobh de COVID-19 a chur bhaim ar bhíor séal, seo míniú ar na cuaig symptom is común. Do chorp 38 Celsius nó níos airde. Tá fíbhras ina symptom de COVID-19 tos gur bheith an freagra imdhíoneachta ar in-outú vírsach a thrid. Is cosach ceigaltach cosach tuairim nach dargan éon réama. Is symptom de COVID-19 seo tos go cruthaítear cosacht nuair a mbíonn sé deacair ar oxygen dul tríd na alveolus margheall ar an athlása. Is é an stras tuirse nuair a bhíonn an tuirse dochrailte agus nuair nach fiosíonn colú nó cí a ligean é. Is symptom de COVID-19 margheallgar an bhreagart imdhíoneachta ar in-outú vírusach a thrid é. Tá de chorp ag obair cócrua chun an vírus a córáach go dógann sé ó de fuinneamh rudaí eile a dhéanamh.
nuacht anóla ná géirú géirs na clíomhach, aspa anóla nó mothu puachta. Is symptom é seo de COVID-19 tus go tarlaíonn siad de bhar tuite manús an alveolus. Is symptom de COVID-19 é cailinch nó athrú bolú nó bhlas tus go ghlacén an vírus seileamh na cealla a bhaineann le bolú agus blas agus scrisin sé. Wait. Go, Got one. go, go, oh, yeah, go, go, go. Bíagmuid agus fáilte go nuacht GCC is misre léthar na nuachta Roisin. Ar an nuachta nniu baimid ag caint le cara faoi ama caiisi Ireland Fitness Family. Freisin baimid ag bualadh le Marshall Brain a bheith ag leabhart linn faoi fearn Taispeántas GCC a aghaidh go hon máil loigh comórtas na scoileanna. Ba an aimseir staine do cara nach comáil. Bhí tuairisciúirí sport ag caint le cara ní bhachar, seanscúir nach nóigh sibh ón telefísí. Anna's second family are the Mars from County Laois. Five beidir gáblín bhí min ag swineh chun dul seach ann ach den forma dethar timpe so níor mí ná dhéanamh an blin seáta. Den nuair bhí mé just sigmont a bháile ó tréal lábhain chunig mé fógra do Ireland Fitness Family ar Instagram agus tríéis mar sure just seeing wish us the course is actually ní sacra knocker got me devar playing to follow reaching with the mom lady of Asian of Caithnín Crisfeil go mór lomsa. Feicimid de leis ar conas a dairigh le fearn sin sin na múclaí am léna. GCC! GCC! Rory Free Shadeg, talking to the shock, got Mansion Mart, hard to rock the club, our fad Lahore. But being trained all the high, being a him or humble, gach Mart, Trish Skull, and being a do, our mock, gach Katie, Trish Skull, and Machine Tree then, or a mock around Dairdine. Kisfell ar hiúil uanta I ré an léin agus bíonn siad ar hiúil I ré an rocker. She gave her Kisfell, I'd say, on an hour was she in some Munscom. So tá lán an really sin. Really, Trish sin is just. This boy Killian did leis an aimseir. Fáilte go dtí réon vaccination na haimsire a GCC blumsa Killian macaí ó réin. Tá báiseach trom agus flocht ag teach Dairdine. Ach ar an aine an saoirn agus an domhnach, ba sé beaga níos treo, ní nó decéim sa. Ar an nún, ba sé cuairsneachta, mar sin, ná déanamh bhaile don nún, tusc mai an scoil dúnta. Iníag sin sé scamalach le tréimhsí geal a gréine, mar sin láfa an sneachta go topic. Sin é únsa, Cillian macaí ó réin. Aimsigh ar YouTube mé, ag gur fríseán crackáilta eile. Is mis Roisin ar son nuacht GCC, gur raibh maithe guibh as a bheith linn, ba linn a rís amórach ag sé.
Mar a sólhain ar fad, ba bhríonn do chreite í fiche. Dí rís do chúpla duine cad a thug sláiníad sa bhliain eisceachtúil seo, agus chomh maith leis sin, cad leis a thosaigh de súil sa bhliain amach roin fiche héan. Is tócha gur chairigh na cáirde go mórlam. Nuair bhí mar tunna díanamh scoil ar líne mí Mártas, mí Abrán, bhí sé dachar mar nach raibh mar na cáirde eiscint ach bhí mí sé díanamh ar house party agus ar Zoom agus bhí mar ábalta caint na hen lá agus an sun ar tháinig mar machas an díanamh chlásáin bhí mar bula suas an céile nach mar na hen lá meachtar an tráig agus is snáb is na henrad is chairigh sé sin go mórlam. Fife hen a song me is súla an Gymraeg an sel haar náis go nach sé níos fearr ná inis leis an vaccines an head a teachtamach as thásúla go me sé níos fearr mar go bhfuil díobh na scrúdathe I mí a bheitheh agus beag saoir mór fad a rom machchad san meach seach bliana cethir so bheith sé sin go más dom. Well a rithe táirigh bhí seansagin dul ag mar caiidir éis agus socha besnéan rud is mó chairigh lom techt tríd fethe ná fe dul a tréáil cí mar caiide na héan teachtain lin táirigh agus fiú an tréáil rugbé tunna a híirigh cimeadach sé meachta. Rud is mó ha súil leis docha ná go dúcha a chreic ar neis gomach slúite móra timppla na háite ríiste agus nachach daine bórtha faoi éon galar nó feic marsin sa slúite sa chreic is docha. Is tócha gur cáirigh cúpla rud lom techt tríd an rud go dearfach mar is tócha bhí bliain ar le agus bliain dúchláánach an dúin ar fad. Is tócha an céad rud ná mo chlán hain ag go baile ag cathbhám lo agus tá bertóg a gin ag go baile agus ní higann siad san inéachar cattá ag tarlú agus is cáir mór é sin mar just há siad san ag dul raig leis ag an áhéal agus an 6 milliún atá há sé 10 agus cáiríonn sé sin. Agus an rud eile is tócha go bhfuil an tálinn an áit go bhfuil cóníorin go bhfuil cúnta íhan again agus gur féadlann dul ar na sléise gur féadlann dul ar an tráig. Ag féachant raig go dtí 2021 na rudaí a thámse sú leis ó thaobh na scoile, thámas sú leis na meascanna bheith imethe, thámas sú leis an atmosfér a bhíonn ann na gcónaí a bheith ar neis, thámas sú leir trosanna, thámas sú leis an caid le cisfeil, le comórta sí, le fuinneamh agus glór timpeall na scoile arís agus ó thaobh má héal persanta thámas sú dul go dtí cluichí arís agus slúte bramór a bheith ann. Ó thaobh teacht siad fiche agus an COVID. Camerará is dólim go bheith pobl corcaghine ar fad a chairigh domsa. An slí a há sé códeasnar a hen túisteachtaí garbhís nó díon ceantas na sipathe timpeall, níor sé a ceartta gom ceanna bháine a luúneachreaach na héon ceannacha go bhfuil cóúidir go bhfuil daine a gcónaí go bhfuil siad sásta labhairt agus cabhraíonn sé sin má hanú tééis bheith go baile letain a lár fad. A ríist han sib sé caint le máiste mac muirs Róman san as thug sé na pointí ar fad a vís chun rá meallar an áit even in a bhfuile méid. Ní bhain an áit even ach go raibh an aimseir có even san mar an leianta caiitegum ar phráig na marí gan dat agus ní léon áit nósa ar dain. Luas pobl corchaghine as camerará ó thaobh na scoileda go bead pobl scoile ar fad a chairigh lumsa. Stígar scoil hí na daltaí ar aus a fad tuairt fé rudaí in áit agus aimseir bhí anna gúthláineach dóibheach bhíidir sásta clílan na réalacha agus dul siad rud go má anna hóca le ceasóg óg na háite. Agus stoilm gur bín an méid ha masúil go mór le fiche héin. Saura a bheith hís taobh mud a TP sitar a glí fechantamach ar a bharige agus cúpla ducht beidir leis. Rud is mó chariglam sa stóchanna dogadtí mar chapel gach lá meile cholín sas bhrise suas an nádam agus ní bhór sa roiach a bhína leanta dul anna hapaig agus bhí sé deasáis dul mach finéir. An rud is mó is súil le ná pósamachcha ceir mar bhí sé chutha cáil in bliana agus tá sa masúla bula just mo chlán agus sa bheith caiint chorá. Rud is mó chariglam mar fiche ná stóchan tiidirlín. Chahan uintach le fada fechan ar mo fóngach trálóna agus is cuiinem lá bháin go rástrééis timppel 16 le a chah fechan ar TikTok agus le héad. Muna mechan tiidirlín ná stócha men
éime has ma bheabhar ar fad. An rud is smó ha ma súile ar ré fé héana bula sús le a bhamós ma iadó. Nacha le fada iad agus dechan á ré na nula gach blian tib féin is mo winter sús go bla lia. Ach gandát ní féidir é sin íana bhim líana. So ha súlagum geall cúpla mí nar bheith go vaccín fachta go me míad abalta taistal sús go bla lia, is go meid an clán ar fad de chéile thuas am le lia. Choirigh mo chud cabhaimsúil lom tanmh bhaint as an saoil fé chu me surfáil mo chud cardide go minic agus bhuinas tanmh san. Sa bblion fé héin tá agsúil go méid vaccín éfachtach thart agus go mé tar neis ar an gnáhéil. Well a bheit éis is cad a chairigh lom I fé. Is tócha a bheith mo féin éir a le mo cháide le mo chlán agus go háidethe gram mar fós abtamachta snáb sa bharige. Mar tugann sé sin ordú crídam agus tugann se suinistam agus is tócha tugann sé faoisih agus dóchas dúin agus is breáil an bheistigintí. Agus a cuiineh ar a machchan san is agus fé héan cad leis hamasúil. Well hamasúil le saoil, sláán sábháilta das na héine agus ní bháin san bhfuil is agat mar bhún teoras tócha hamasúil leis na chaigeine deasa álinge giscint agus bheith ábalta dtína léamh a ríist bhfuil siad sásta bhfuil bhrdí chuirsteachartha agus mionngáir na héine giscint a ríist. Agus is tócha baró go thuirt a roioine ríist na bach sé sin go hálinn. Tócha rud is mó chairiglam a ré an díon glasálas an rudí mar sin ná an éarúr an áíar dul amach gach éon lá dul gur siúlód nó dul a ré imar cadidir lam héinú éonrad mar sin is tóchach an éarúr is tócha agus an tráid go chairiglam don chuid is mó. In áíras an rud is mó támasúla ná na títhetarna bhescail tar ríis is tócha buair a crack a bheith gom leis na lads is beidir cúpla piún ciún is tócha ar an saharnú ag an mar sinach na títhetarna don chuid is mó is tócha. Cad thug tíd an díana glasáin mé. Chun fin rá stólam clán an briseile a clíochta dhéanamh a bheith gníomhach ar zoom fós leis an scoil agus an ceangal sanna chiméad amacht agus seachas an dóchas tócha go meach rudí níos fear amachchansa. Bhein é súil go meach fé héana a bhd níos fearna fé tócha nós na hen den eile go dúchach leis ar an gúramsa. Ach ag an am gine go ditimiste neis go dtí an saoil mar bhí ach le tuiscint níos fearr ar na luchanna a bhfuin leis an saoil a bhí gon I fé chum mar bhí annachad rudí maithagan an beidir a bhí scuilte le sruthagan as nar hiige mar an lucha bhíúnta agus go lena siad san isteach a fé héin agus ní éagsan.
Fáilte chuig an nuacht ag an ní. Bhí na sládmharga ar siúl inniu timpeall an tír i gcóir ina dubh. Tháinig fís an isteach inniu de dúmhar ó cháile ar sráid grafted mar gheall na sládmharga seo. Seán fís an inis. It's Mama! No, it's Mama! It's Mama! Anis tá marina cearan linn sa stúdio nniu commerce linn faoi na fána taobhthír den dúmhar seo. Bhí misisiid was a géirí an mócén mála agus tháinig gur bhaisteach agus chuir si a pás salach all over mócén mála. Cé ceapan si go bhfuil si cheeky ar bhil. Right, tá sin an nóhain inniu gur bhagad le bhaid éisteach slán